Başta bir bütün menim qırımtatar halqımnı bu milliy bayraq künümiznen hayırlayım. Bu kün bizge hayır ve tınçlıq ketirsin. Ve, elbette, dünyada er bir halqnıñ temsili bar ve bu temsil azatlıq alâmetini taşıy. Bizim temsilimiz altan tamğalı kök bayrağımız, millet sevgimizni, birligimizni, namusımıznı, cesaret ve fedakarlığımıznı taşıy. Biz öz balalarımızğa bayraqnı kösterip de, onıñ manasını ve emiyetini añlatmaq kerekmiz. Bütün bu alâmetler eger de bizde olsa, büyüklerde, öz örnegimiznen balalarımızğa vatanperver duyğularını aşlaycamız, milliy ruhunı aşlaycamız. Çünki bayraq bizim içün em vicdan, em göñül perdesi. Dünyada bizim içün göñül perdesi deyim, yani er şey göñülnen davranmaq kerek, vicdannen davranmaq kerek. Dünyada yüzlerce millet bar, din, til, mezep ola bilir. Amma men bellesem, dünyada eki tür insan bar, bu vicdanlı insan ve vicdansız insan. Bugün bizim bayram, bayrağımız, bu bizim vicdanımız. Çünki vicdan degen yerde er kes özüni kim olğanını pek yahşı bile. Bugün bizim halqımız öz bayrağına sadıq qaldı ve qalacaq, inşallah. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız böyle fikirler içün. Emine hanım, bugünki künde şairlerniñ, yazıcılarnıñ sesi pek müim. Mına, soñki vaqıtları siziñ qalemiñizni nasıl mevzular daa çoq ratsız ete? Elbette, bugünki künde bu Vatan, millet kibi mevzular meni ratsızlay. Ve şimdi mına siz rica ettiñiz bir şiirni oqumaq, yani ve men bir şiirni azırladım. Bu şiirni men Server Karametov, rahmetli Server Karametov qartbabamız ve Veciye Kaşka bitamız, o, öz halqına nasıl sadıq olğanını körip de bu şiirni yazğan edim. Sadıq halqım. Şimdi mümkünmi oqumağa? Elbet, buyurıñız, mülkün. Sadıq halqım. Baba, Sadıq halqım siz aytqanda nedir, añlatıñız maña. Balam, kel otur yanıma, diñle ve iç de unutma. Sadıq halqım aytqanımda balqurt kibi emek sever, topraq kibi sabır eyler, Allağa dualar eter. Sadıq halqım aytqanında temiz irmaq kibi aqar. Serbest o soñuna qadar, Ana-Vatanğa sadıq yar. Sadıq halqım aytqanında birlik olur, isyan etmez. Ayrı ve ğayrı o demez, halqımnı ekige bölmez. Sadıq halqım aytqanımda ruzgâr kibi ögge sürer, Bir ahın peşinden tüşer, ne qorqu alır, ne de keder. Sadıq halqım aytqanımda elif kibi tim-tik tura, Aqsızlıqqa qarşı bara, adaletke meydan qura. Sadıq halqım, sen aytqanda, yıldızlar bir avuç olur, Ümütke qapı açılır, Allahtan rahmet saçılır.